Fianaise úr faoi wes íru I Dhomhnaill, a uacht agus a thiomna deirí fáil ngéalaigh don cheadúir. Tá Fianaise úr faoi wes íru I Dhomhnaill, tíise agus líoch mór na Nghail, takeí chun solas a Gartland sa Spáin. Nuair a bhar sé báis 1602 sa Spáin, bhí prinsa hir chonaill a bhealach le brú chur a rí Philippa trí, takeíocht bhíleat agus airgide chur fáil le heachta gair éireann forlábhas hasnan seo a bhriise tar éis chaicheann taile. Ba a gaslan Samancas, 100 km siarú chuaí ó chahar Madrid a wesa íru Dhomhnaill. A Gartland an chaslan sin a tugu suntas le gurid da chaipe se tascin 450 blian díis a choranna sin asentas seanmhaíthe faoi chúis weis I Dhomhnaill. Tugu le fis sna tuairiscí ifigiúil ag an nám gur bais nádura for íru do bhar péist ribíneach an na bhulag, a bhí tuairimíocht leidiron gur álaí gur tugu nimh don Frinsa ág agus gur leibh a gin gníomhre James Blake sa scéal. Léiríonn an chaipeis méidir áiris a bhír údrais na Spáine nuair sin fhí na cúisnaí gur gníomhre agus spíre do chuid hasanna James Blake as galibhagógus sa tíomh sin tíre ag an nám. Bhí his an áras go héirithe faoin chaidir a bhí James Blake le George Carew ceannaire na Sasnach a gcuige mún. Bhí scéala an gur ghlach Blake min díalseachta do Carew agus gur bhóidí an galibh gur haideach an na Spáine chun íru a bharú.